Hello, moi drodzy, witam was pięknie, ja się nazywam Niklaus. Wybaczcie mi ten prawie że negliż, ale temperatura w tym momencie na zewnątrz wynosi jakieś 150 stopni w cieniu, także inaczej po prostu nie sposób wytrzymać. Słuchajcie, chciałem wam w takim trochę niestandardowym tutaj na moim kanale opowiedzieć króciutko, dosłownie parę słów o pewnej grze, którą tutaj gdzieś widzicie w tle, nagrywki z niej lecą, mianowicie o polskiej grze. Mało tego, o śląskiej grze Get Even, o polskiej grze ze śląskiego gliwickiego studia The Farm 51, którą ostatnio miałem okazję, którą dostałem w ogóle od firmy Cenega, także dziękuję piękny Cenega za ten prezent. A jeżeli by ktoś był zainteresowany kupnem tej gry, to ona na komputer kosztuje bodaj w granicach 75 zł, także nie ma typowej ceny gry AAA, czyli nie kosztuje ani 150, ani 200, ani 250 zł. Jak to jest, często się zdarza, że polskie gry są tańsze po prostu, co jest bardzo fajne. I krótko dosłownie, moi drodzy, czy warto w tą grę zagrać? Tak, jak najbardziej. Czy spełnia ona oczekiwania przedpremierowe jako gra o jakiejś w ogóle niewiarygodnie, wręcz realistycznej, fotorealistycznej grafice? Nie. Tu nie spełnia, bo tu jest taki problem z tą grą, że rzeczywiście są takie momenty, szczególnie jeżeli chodzi o wystroje pomieszczeń, zdarte tapety, odrapane ściany, jakieś łuszczące się farby i tak dalej, gdzie naprawdę widać, że ta technologia użyta przez Farm 51 jest imponująca dość, chociaż cała gra śmiga na Unrealu Engine i to wygląda naprawdę bardzo dobrze, ale jeżeli przychodzi do takich rzeczy jak animacja postaci, roślinność i szczególnie to się objawia gdzieś w walce, bo walka w sensie strzelaniny, które w tej grze nie są jakieś mega częste, można też je omijać skradając się, ale jednak występują, są ewidentnie motywem najsłabszym i wtedy gra niestety dużo traci, że tak powiem, na uroku i zaczyna przypominać jakąś strzelaninę gdzieś z przełomu lat 2003-2004, także walka w tej grze ewidentnie nie działa, wszystko inne jest bardzo spoko. Jeżeli chodzi o płaszczyznę fabularną, to powiedziałbym, że to jest taka growa incepcja, bo naprawdę trzeba troszkę się... Zaczyna się to generalnie, że nie wiemy za bardzo kim jesteśmy, nie wiemy co robimy, ktoś nam każe, ale nie wiemy czemu, nie wiemy po co, dlaczego i wszystkiego tego się dowiadujemy, przechodząc kolejne etapy, odblokowując sobie, żeby tutaj za dużo nie zaspoilować, odblokowując sobie kolejne swoje wspomnienia w różny sposób. No i to jest bardzo ciekawa koncepcja, to jest też taka trochę metahistoria, czyli nie ma to nic wspólnego z narkotykami wbrew pozorom, chociaż w zasadzie fabuła też ma coś wspólnego z narkotykami i jest w ogóle dość wielowątkowa, jest wątków z 3 co najmniej, które się ze sobą oczywiście ściśle łączą i przeplatają, także to jest też taka metahistoria w tym sensie, że gdzieś jest to historia o historii i jest tak jakby kompozycja, która tak zwana szkatułkowa, w sensie potem się dowiadujemy, że coś ma drugie dno, a w tej grze nawet jeszcze do tego trzecie dno, także byćcie gotowi na to, że mózg się trochę może napocić. Także fabuła jest na pewno bardzo mocnym elementem tej gry, a jeżeli chodzi o resztę, że tak powiem, to jest to takie połączenie trochę właśnie FPS-a, gra też momentami ma takie, powiedzmy, elementy horroru thrillera, takie bardziej grozy, gdzie wtedy na myśl przypomina trochę to na przykład Outlasta, trochę też taką grę może kojarzycie Condemned Criminal Origins i to jest bardzo spoko miks. Mamy też takie motywy detektywistyczne, bo tam poruszamy się ze smartfonem, który ma gdzieś tam wbudowany skaner, jakąś lampę UV, termowizję i jeszcze różne inne bajery, także jest to takie połączenie właśnie kilku motywów, która się sprawdza, że gra wciąga fabularnie, ma bardzo fajną muzykę. Tutaj muzyka jest w ogóle bardzo, że tak powiem, ważnym elementem, jak graliście albo zagracie, to sami będziecie wiedzieć czemu. Jeżeli ktoś już grał, to prosiłbym o niespoilowanie w komentarzach pod spodem. I to wszystko generalnie robi. Ja nie oceniam gier w skali 10-stopniowej, bo to jest takie nigdy nieprecyzyjne do końca, ale jeżeli miałbym tej grze wystawić ocenę, to byłoby takie 7-8 na 10, czyli jest to jedna z fajniejszych polskich gier, naszych śląskich, rodzimych, gliwicka produkcja. Warto, za te pieniądze naprawdę warto, bo gra jest jeszcze do tego dość długa, ona oferuje tylko tryb dla jednego gracza, ale to, no, multi w tej grze nie ma generalnie, nie miałoby
nie miałoby większego sensu. Gra ma też więcej jak jedno zakończenie, także można ją potem trochę jeszcze masterować, jeżeli ktoś lubi tego typu rzeczy. Generalnie jest dobrze, są też bardzo fajne smaczki, tego typu smaczki, które w polskich grach wyłapują tylko Polacy, a mało tego, tutaj są takie smaczki, które wyłapią tylko Ślązacy, albo ludzie generalnie o znajomości śląskiej mowy. I no, ludzie co grali, byli trochę bardziej spostrzegawczy, to pewnie wiedzą generalnie o co chodzi, resztę nie będę spoilował, sami sobie zobaczycie. Także generalnie, moi drodzy, Get Even, nie oczekiwałem tej gry za bardzo, jak zbliżała się premiera, to ja nawet tego nie byłem w sumie za bardzo świadomy. Potem Cenega podarowała mi klucz, zagrałem i generalnie fajnie bardzo spędziłem czas. Warto było. Także i Wam serdecznie z produkcją The Farm 51 polecam się zapoznać. I to by było ode mnie na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. To byłem ja, Niklaus. Zostawcie łapę w górę, jak Wam się podobało. Wpadajcie oczywiście na Facebooka, na streamy, na Twitch TV Niklaus codzienne, na G2A Potanie Gry i tyle. Ja spadam.